RVA a ngai Khristu sungah kong it thuzui unau sanggamte aw, tuni lungdamna Lai Siangtho i zak dingin ah Luka a lian 10, a neu 21 pan 24 hi. Tua sungah i lungngaih ding kong deihna in ah, note in na muh uh nate a mu mitte in thupha ngah ahi hi, a ci hi. Topa Jesu a cihna in ah amah zong Pasian sungah a lungdam lua, a lungnopna hangin ah a nungzuipite a genna ahi hi. Eite i nuntakna sungah khatkhatte pen i mangngilh dingin ah hamsa mahmah hi. Khatkhatte i phawk dingin ah kilawm mahmah hi. Khatkhatte ciang i paikhia dingin ah hamsa mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah ei a dingin ah i mangngilh ding bangte hamsa hiam? I etkik dingin ah bangte thupi mahmah hiam? I paikhiat dingin ah bangte hamsa lua hiam? Cih tua teng i theih tak ciangin ah i nuntakna hong kikhial ding hi. Tua teng sung panin ah ei i nuntakna sungah bang thupi pen hiam ci-in ah ka ngaihsut tak ciangin ah, den ah i mangngilh ding hamsa, i paikhiat ding hamsa, i etkik in ah kilawm mahmah pen Siangtho Pumpi hi. Siangtho Pumpi sangin ah a lianzaw bangmah om nawn lo hi. Tua i hih tak ciangin ah eite Topa Jesu in ah ei mimal khat ciat tungah, note in na muh uh nate a mu mitte in thupha ngah ahi hi, a hong ci ta hi. Tua ahih manin ah eite in bangte mu a, bangte thei a, i sang siam hiam ci-in ah tuni ngaihsun kik ni. Pasian in ah eite mawhna sungah i kiat tak ciangin ah eite hong nusia lo hi. Hong honkhia kik dingin ah honpa gumpa hong pia kik hi. Tua honpa gumpa kum tampi tak a kingak hi. Kum tampi tak a kingak kawmkal a mite zong tampi tak a si hi. Thuman a si tampi tak om a, thuman lo a si tampi tak om a, prophet-te in zong gumpa hong pai kik ta ding hi ci-in ah a tangko ko uh hi. Ahi hangin ah hih leitunga eite hong honkhia ding pa Topa Jesu hong pai tak ciangin ah kuamah zong na awlmawh vet lo hi. Ama hangin ah, a kammal hangin ah leitung hong piang, ahi hangin ah amah Topa Jesu hong pai taktak ciangin ah kuamah zong na awlmawh lo hi. Kuamah zong na theitel lo hi. A Pharisee-ten zong kamkim na nial uh hi. Ahi hangin ah eite a dingin ah tuni in ah en koi dan a i ngaihsun ding hiam? I sang siam ta hiam ci-in ah tuni i ngaihsun kik ding hi. Tuni in ah Topa Jesu a mukha a mitte in thupha a ngah hi. Tua hi-in ah nungzuipite in ah Topa Jesu a mukha uh hi. Eite zong Siangtho Pumpi sungah Topa Jesu nisima i mukha hi. Leitungah nuntakna hong pia, Missa biakpiakna i kah tak ciangin ah Topa Jesu si le sa nisima i sang hi. Tuate lak panin ah eite tha i ngah hiam? Israel minamte banga Topa Jesu a thei lo a i om hiam? Ci-in ah tuni i lungngai kik ding hi. Innkuan sungah natna tuamtuam hi taleh, cinatna tuamtuam hi taleh, kitelkhialhna, eite mimal khat, khat le khat kitelkhialhna tampi tak om hi mah ta se leh, eite zong innkuan sungah buaina tampi tak om, cinatnate, natna tampi tak om hi mah ta se leh, khat le khat tungah kitelkhialhna tampi tak om hi mah ta se leh, eite khatkhatte in ah zu dawn in ah a sin uh kio a, khatkhatte zatui zaha hanga a nuntak uh bei a, khatkhatte zatepna hanga kinsate a ngah uh hi. Tuate in ah bang a khiatna in bang hiam cih tak ciangin ah, Pasian in hong sapna ah ei a zui nawn lo hi. Ei i deihna, Pasian in hong sapna pen en nusia a, ei i deihna i zui hi. Tua ahih manin ah Pasian in hong sap tak ciangin ah kei i buaina tampi tak om hi. Pasian thu tawh kei buai zo lo. Kei ka buaina tampi tak om, ka nasep ding tampi tak om, ci-in ah khat veivei ciangah i ngaihsun hi. Tuate lak panin ah bangzah tan buaina om mah ta se leh, bangzah tan hamsatna thuak hi mah ta se leh, Siangtho Pumpi pen ei a ding tha hong pia, i nuntakna hong pia Siangtho Pumpi bek hi. Sum le pai haksatna i thuah tak ciangin zong Siangtho Pumpi kiangah pai ding, bang hang hiam? Siangtho Pumpi bia ding, bang hang hiam? Siangtho Pumpi in i kisapnate hong pia thei ahi hi. Khat le khat kitelkhialhna i neih tak ciang Siangtho Pumpi kiangah pai ding, Siangtho Pumpi kiangah pulak ding, bang hang? Kitelkhialhna, hong gawm kik thei pen siangtho pumpi hi. Mite i a sanzawh loh gamtatnate, a siangtho lo gamtatnate i bawl tak ciangin ah Topa Jesu kiangah kisik kik in ah i pai kik ding hi. Bang hang hiam? Topa Jesu hehpihna a dim a nei hi. Thupha khempeuh hong luankhiatna siangtho pumpi hi. Siangtho pumpi eite mawhnate pana eite hong suaktasak siangtho pumpi hi. Tua ahih manin ah na khempeuh, piatana khempeuhte i a phi pen bang hiam? Siangtho pumpi hi. Tua ahih manin ah eite mimal khat ciat siangtho pumpi i muh tak ciangin ah eite in tha i ngah hiam? Israel mite in Topa Jesu a mit tawh mu gige in ah thei lo uh hi, tel lo uh hi. Tua ahih tak ciangin ah eite mimal khat ciat zong siangtho pumpi mu gige, sang gige in ah tha i ngah hiam? Topa Jesu siangtho pumpi sungah om cih i thei hiam? Tua ahih manin ah eite siangtho pumpi pen eite tha hong pia, vangliatna hong pia siangtho pumpi hi. Siangtho pumpi sungah om Topa Jesu in ah eite nisim nisim a amah sungah, amah kiangah i zot dingin ah nisimin hong ngak hi. Khatkhatte in ah lungnopna zong nuam a, lungnopna a zot kawm a khialna ah a tung uh hi. Khatkhatte in ah ki-it kilemna a zot kawm a, ki-it lo lam, kimuhdahna lamah a zuan uh hi. Khatkhatte in ah nuntak tawntungna, a nuntak tawntungna hong pia theite a zot kawm in ah siatna lamah a tung uh hi. Tua ahih manin ah eite Pasian in hong teelsa mite, Topa Jesu i muh tak ciang, i sang tak ciang, i biak tak ciang, Topa Jesu i teelsiam hiam, i it takpi mah hiam ci-in ah tuni lungngai kik ni. Siangtho pumpi in ah nuntak tawntungna hong pia, nuntakna taktak hong pia siangtho pumpi hi. Ki-it kilemna taktak hong pia siangtho pumpi hi. Nuntak tawntungna hong pia siangtho pumpi hi. Tua ahih manin ei mimal khat ciat siangtho pumpi i muh tak ciangin ah, i sang tak ciang, i kikhop tak ciangin ah Topa Jesu i teel taktak hiam, i um taktak hiam, i sang taktak hiam ci-in ah tuni i vekin ngaihsun ciat ni. Tua ahih manin Topa Jesu in eite tuni mimal khat ciat hong ci hi. Note in na muh uh nate a mu mite in thupha ngah ahi hi.